Chini che relation lo kaham ke choloi thona hinke belai khena jora kolok manango tahin abuni bising kaham khena kloi tlanga na uklok baska yagra debra joto digino je a kosto khlai pro ho nini logi ke bo tonga hinke belai khena kaham te baksa relation hinke obahai ro ngo je borok nang bai tongna mo chungjagya haya kheba bon nang bai chalai tongna mo chungjago oba hai boro rok no ke nang force ta khadi boro no je nang bai kok sanani te bo bai tongna rok hane force ta khadi baksa relation ke oba hai je sek phano hamya chaya haya kheba wala no kok bangla no phaiteng a relation kono dino fana baya sini baksa friends roni relation on hari na kebo saimano baksa borok to bobini girlfriend no je sek pana khushi ke tonodi je bo samani modi ke tongdi je bo nangmani abono pairi thang haifa borok kabai obo haya je borok me thang paikha bo simena ni life of hainai kabang ma burino hai keba kabang ma chalano ni life of hainai abuno amma sao je tabung ni jorawo ni life no kaham khetlangi o je ni life abo a borok niya je no tukari klangai a life ne ni life si nang abono kaham khlaimano hamya khlaimano joto kisu khainai le nang si nang bo khoroksa yagar thamabai ni life o kuno musa hamya o tawan chungdi kabang ma borok no kaham tongo phayana bobo ni life o salcha te kaisa ko